ali zato se pevačica Ana Nikolić potrudila da se Marijana ne osjeća usamljenom. Ne dostaješ mi ti! I ti znaš koji si! Ovo mi dostaje! To oni znaju, jel' tako? Ana Nikolić i Marijana Mateus nemaju slučajno slične želje. Rođene su istog dana. Ja isto treći put da se udavam. Pa vi ne znam, vi niste u toku, ja sam se već udavala kako. Jer ne možete vi da ispratite moj tempo. Da li znaš? Da znam da ti nisam bila dovoljna. Evo, a ona je sad već kreće u akciju pevačica. Znam. Nikada dovoljna. Ne, trebam ti još 100 godina. Jer sam stvorena. Pevačica. To je ta borbena ekipa 2012. Primetili smo da se slavljenica baš potrudila oko svog stajlinga. Znam koliko je sati. 15 do 1. Vreme je da mi idemo. Pa vreme je da vidite. Vreme je stvarno da idete. Stvarno. Volimo vas. Sve najbolje.